Udah jadi pel barang diwalik ae nang resik. Mancing bareng-bareng bosku. Ada. Iya iya. Tak tampani. Berangkat bosku. Ya, setrak ya lo. Bismillah. Keting aku. Weh, Mas Budi strek, mantap. Rahasia no. Kayak spiro, Mas? Bayuh dicium. Ayo, dek nilane cium. Lumute sae Pak Mingan. Nasibe sing mboten sae. Ori Mas e. Gak sido pindah. Kene iwak tok. Yo. Taklik. Ya Rene, sini sayang. Hi. Aduk pondok Mas e, 3 jari. Sok karamba. Lung. Inilah. Sekarang bah.